Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O cappo, berikut contoh kata-kata perkenalan dalam bahasa Bugis. Aga kareba, artinya apa kabar? Kareba madeceng, artinya kabar baik. Iga asetta, artinya siapa namamu? Hasan asekku, artinya Hasan namaku. Narekko idi iga tosi asetta, artinya kalau kamu siapa namamu? Narekko iya La Beddu asekku, artinya kalau saya La Beddu namaku. Tegaki monro, artinya kamu tinggal di mana? Kuka Jalan Cumi monro, artinya saya tinggal di Jalan Cumi. Aga jamatta, artinya kamu kerja apa? Makkuliah mupa, artinya saya masih kuliah. Iga asenna ambo'ta, artinya siapa nama ayahmu? La Baha asenna ambo'ku, artinya La Baha namanya ayahku. Iga asenna emma'mu, artinya siapa nama ibumu? Amina asenna emma'ku, artinya Amina namanya ibuku. Engkanaga canrimmu, artinya kamu sudah punya pacar? De'pa gaga, artinya belum ada.